Na punkt zbórny jagłodów i grzebów przejechało ze Gdyńska do Robaciewścich autą 2 brzecholów na Kłętrola. Przewitele są z punktową Różą Robaciewską i ślełeb zerac z Kupłewiście. Było tam lecile leściunków błeżona, cile nosce brzezona i sytme peperleśków. Neprzód wezdrzele na sztople luzek leściunków, a tej płeciale łeb zerac peperleści. Peperleści są ściarniały, gwes młecione w łedze. Chtaś by je mycił w łedze, ci w jedno pado, one są młekro przeniosły prosto z lasa. Kąsk za dudzi ności, a za myły kapelusie. Za to ja nie mogę, ja mam sztabil nodzi, a chłop mnie kupił nowy kapelusz za 300 złotych. Ja jem w porządku, a cię sama kapelusie tak peperleśków nie widzą, ty kupta ziei ma nowy kapelceska. Ty idele płeku peperleśkom i śle maklac brzezane. Czemu są te brzezane tak bredno-ciorny? A ciejowim? Kłe, jeś nikt nie ciu, żeby grzebę w lese samełe i w jedno ślapał w łedze jak kaczka, albo wa tam w miejsce. Ale białkłe, co ju, to ju, ale te błeżone, to są roboćk w nóżkach i kapelusiach. Ci bele watać tam roboćków nie miał w łepach. Ty wasa mało na grzebach znajeta, bo chcesz mociety, że do grzeba bez roboćka. Wasam wiera znajeta na grzebach jak kłeza na pieprzu. Je tych roboćków w te grzebiska nietka. A je wejemac? Tyle brechunków w głowach do chmyta, że to nie idzie. Wejle białkłe, me dajemy wesoci pryz za grzebę, ale dochni za roboci. Kłe tej dejta ten są pryz za roboci i je bierzcza zamiast grzebów. Tak, my nie możemy robić, bo chcesz roboci od. Wa, w miastach, a chcesz tą wsiedką robacie z nazłąścigłego roku my poziarty? Wa, mieścioce, a nie witawa, czemu tak grzebewo zypa je tak tłesto, z tełu miartgłe grzeba? Nie, le prawie z tych roboćków do tłestą i smaczną zypa, a ci chce tam jedz grzeba bez roboćków, tej wezwita wsiedci lasowy robot ci do Gdyńska na douciebny kurs. Tam ima we tłumaczta, ja ci grzebę no lezi robaciec, a ja cich ni. Skądkaś te bidny roboci mają wiedzieć, gdzie, co i jak to, ciec nadgrezac, albo wygrezac bez szkół i kursów. Ciej waje we dostonie ta na weźsią plaskacy z nawiadę, tej młezi tam jedz nedze ja dostać grzeba bez roboćka. Tej rzekł ten starsi do te dradzigłe. Sady i piś protokół, pisie. Kłętrola na Kupłewiściu własny Rozalii Robaciewści wepadła na łegle dobrze. Wygaz i błece łednun donun normalno, leściunci w porządku. Prawda, widzec tam sam robyćka w grzepie, ale za to punktowo nie młezie, bo to jeju lato staci robaci rok. Sama Robaciewsko je baro miłego wezdrzeni, rozemne w gotce i łebeznuny z grzebizną. Przede wszystkim wesok siacejemy i racjonalizatorską radę co do douciebnych kursów lasowych robyćków. Możemy ją list wysadzać jakłe piersią do prymi i że na taci punktowi jak Robaciewsko możemy się belno łepierać. Co? Na mnie łepierac? Wej, co sa strechą zachcywą, nimo ta ich białka, bo insich by we Gdyńsku dostał łepiercygłe. Je taciwaj łepiercy znaja, ste nic kniemdze. Ściescy myta, że chłopa nie ma doma, bo łen bywaj juzary wepłe sądzą z checi. Tak, ny dwaj citkę zwinale i cesikłeta do auta. Chcemele są zaziec.